bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita terbaharui dengan iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Shalihin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faidatun fi bayani shalatil hajati. Ini suatu faedah pada menyatakan sembahyang hajat. Di apa keutamaan daripada sembahyang hajat tersebut? Yang jelas bahwa sembahyang hajat itu kita meminta hajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar dikabulkan. Yang jelas bahwa sembahyang hajat itu adalah kita meminta hajat lawan Allah Ta'ala. Apapun hajatnya, baik itu berkaitan dengan hajat dunia ataupun yang berkaitan dengan hajat akhirat. Nah, jangan sampai kita kada maumpatakan Allah di dalam setiap perkara kita. Minta lawan Allah. Jangan kita minta lawan manusia. Apalagi hati bergantung lawan manusia. Nah, itu jangan. Biasakan kita bahajat meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita bergantung tadi lawan manusia. Jangan berharap lawan manusia. Amun berharap lawan manusia bisa tati harap. Uji arwah guru terkait itu. Ya. Jadi jangan berharap lawan manusia. Minta dan berharap, berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah syair dikatakan, la tas'al bani adama hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tughlaqu fallahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bani adama yaghdabu hina yus'alu. Di ujar sebuah syair ini mengatakan, jangan meminta hajat kepada manusia, tapi mintalah hajat itu kepada orang yang kada pernah tertutup pintunya. Siapa? Yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan minta hajat kepada manusia, tapi mintalah kepada orang yang tidak pernah tertutup pintunya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun manusia itu lawangnya, pintunya bisa bertutup, bisa berbuka. Tapi rahmatnya Allah itu kada pernah ditutup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau pintu rumahnya manusia tertutup, itu masih mending, masih bisa diketuk. Tapi mun sudah pintu hatinya nang tertutup, kada pacang memberi inya lawan kita. Itu manusia, pintunya bisa tertutup, bahkan lagi bukan hanya pintu rumahnya saja, hatinya pun, pintu hatinya pun bisa tertutup. Nah, jadi minta hajatnya lawan Allah Subhanahu wa ta'ala,
yang pintu rahmatnya tidak pernah tertutup. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu. Allah itu murka, Allah itu sangit, marah lawan orang nang kada mau meminta hajat lawan inya. Sedangkan manusia marah apabila dimintai hajat lawan inya. Nah, ini perbedaan Allah lawan kita manusia. Allah mun dimintai senang, suka. Tapi kalau manusia dimintai sangit. Cobakan ya pian. Mun sakali-sakali itu meminta ya boleh jadi masih takurihing, masih tersenyum. Tapi mun meminta balangganan, minta balangganan, itu bisa kada dibarinya lagi walaupun ia ada beisi itu. Bah bata tangga satu mat menyabalah umanya inor ada piksin kah, ada aja banyak inor karena kada lawas pulang ada uyah kah, ada aja banyak inor karena pulang ada asam kamal kah, lain dia surah mama inor nek ada aja kan ya kata balain sudah nang asalnya ada aja ada lawas pulang kayaknya minta apa? Minta bawang, adakah bawang? Nah ya pulang tarus dia meminta nang kayak ini walaupun inya ada beisi itu padahkannya habis ujarnya, padahkannya kadada ujarnya. Itu manusia marah bila dimintai hajat. Tapi kalau Allah dimintai hajat, Allah senang dan suka lawan hamba tersebut. Lain sifat kita lawan sifat Allah. Allah tuh muar bila orang ini kada mau meminta. Tapi kita senang bila orang tuh kada meminta lawan kita. Nah tuh kita senang meminta. Hakun mana kita mengawani. Mun calutak pamurunan nenek kada hakun kita mengawani ya kan ngarannya calutak pamurunan gitu. Nah pas sedikit-sedikit minta, sedikit-sedikit meminta. Tapi kayaknya tuh berpakaian alahan lagi bagusnya pada nang tetangga nang dimintai tadi. Mun sudah berpakaian kayaknya tuh aksi benar harap benar larang pada nang di sebelah tadi. Tapi iya tadi pangcalutak pamurunan tadi menukar baju itu hakun aja menukar belarang-larang. Tapi mun pakakas dapur seadanya aja karena zaman dia meminta wadah si anos itu lalu aja lagi nang kayak itu tuh ya tuh pamurunan tuh bila dimintai terus nang kayak itu marah kita minta sangit lawan orang minta. Nah lain lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kita ada hajat mintalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah senang dan Allah berjanji pulang tuh pasti memberi. Allah berjanji pasti memberi. Ud'uni astajib lakum. Minta lawan aku pasti aku beri, aku perkenankan ujar Allah asalkan kita mau meminta. Allah tuh pemurah. Sampai-sampai iblis nang Allah laknat, nang Allah murkai, nang Allah sangiti sudah tuh. Ketika inya meminta lawan Allah ya tetap diberi oleh Allah. Ya kan? Iblis nang sudah nyata dilaknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala tuh. Tapi ketika iblis meminta lawan Allah tetap diberi oleh Allah Ta'ala. Apa ujar iblis? Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Ketika iblis itu dilaknat, iblis itu minta sekira panjang akan umurnya sampai hari kiamat. Napa dijawab oleh Allah?
qala innaka minal munzarin. Ujar Allah, sesungguhnya engkau termasuk orang-orang nang ditimpukan hingga hari kiamat. Nyata-nyata sudah membuat sangit Allah Ta'ala, membuat murka Allah Ta'ala. Ketika ia meminta, ya tetap diberi oleh Allah Ta'ala. Mun kita pulang nih, mun kita lain kisah pulang. Maulah sangit lawan kita, ya kata kada pacang kita bari anak aja tuh kada paasian. Nah panarannya disuruh kada hakun, begawi kada hakun. Nah napa sanksinya? Kada dibari duit jajan, kayak itu kah? Kada dibari duit jajan. Kenapa? Karena anaknya kada paasian. Kalau Allah Ta'ala nang paasian kah, nang kada kah, nang membuat murka Allah Ta'ala kah, ketika meminta lawan Allah, Allah tetap memberi, kada pamalar Allah Ta'ala. Nah jadi kita pun ada hajat, ada keperluan, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita meminta hajat kepada manusia, walaupun nang hajat tadi remeh, walaupun nang hajat tadi biasa. Mun kawa kita jangan meminta lawan orang lain. Jangan sampai berucap meminta tuh jangan. Kenapa? Karena Rasul mengatakan al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan nang di atas itu lebih baik daripada tangan nang di bawah. Jadi jangan sampai kita meminta-minta lawan orang lain. Itu dalam bahasa agamanya narannya iffah. Napa iffah itu? Manahan diri daripada meminta-minta lawan orang lain. Bahmun meminta-minta nih pian dijadiakan toh gawian alahan pada orang nama gawi lagi dapatnya, ya kan? Mun nang meminta-minta nih jalan meminta-minta, atau misalnya tuh di tengah jalan kah, di perampatan kah, di apa namanya tuh di lampu merah kah, diulahnya gawian meminta-minta nenek, bisa ganal dapat meminta-minta ini daripada orang nama gawi jadi tukang apa namanya tuh tukang beca, tukang ojek dan sebagainya. Bisa kaganal nang minta-minta ini ulihannya tuh daripada orang nang megawi ini tuh. Tapi pan tadi tuh menjual harga dirinya. Nah itu nang kada hendak kita, jangan sampai menjual harga diri demi untuk mendapatkan harta. Mungkin kita mau menghitung tuh, ini hitung-hitungan aja nih. Orang meminta-minta itu tuh kita mau menghitung-hitung banyaknya kuliah. Di lampu merah, simpang 4 lampu merah, udah. Lampu merah tuh biasanya semenit hijau, semenit habang, udah. Bilanya hijau, lampunya taros. Apa tuh bila lampu hijau tuh taros mobilnya. Bila lampu merah, nah mobil tuh bagana. Di situ inya meminta-minta sewaktu mobil bagana nih. Kita menghitung aja tuh, ya kah? Tapi jangan diulah jadi gawian bang nenek ya kata. Dalam semenit itu tuh inya meminta-minta dapat 2000, ya kah? Dapat 2000 dalam semenit itu yang meminta. Nah berarti dalam 1 jam 60 menit, berarti bagi 2 tuh. Lampu hijaunya 30, lampu habangnya 30, ya kan? Nah berarti 2000 kali 30 menit berapa? 60 kah? 60 sejamnya. Kadinya sejam bang setengah jam aja. Sejam tuh kan lampu hijaunya begana dahulu. Waktu motor taros dah
pak motor begana nah hanyarnya berjalan minta sekali singgah ninto, sekali lampu merah tadi itu samanit ninto dapat 2060 mun sehari ninto tuh inya meminta-minta anggaplah berapa jam begawi, misalnya 8 jam ya kan, maksimal begawi itu kan 8 jam tuh waktunya, anggap 8 jam berarti 6 kali 8 berapa? 6 kali 8 berapa? 6 kali 8 berapa tak? Kada Jepang iya 8 jam tuh kali 60 ada 8 jam kali 60 nah berapa? 6 kali 6 jam tadi lah nah nyanyuk juga hitung ya pon berapa? 48 nah 480 sehari itu kali 2000 jahnya 480 kali sebulan berapa? Berapa? Kali sebulan banyak isi duit alahan pada nang begawi maujik tadi tuh, alahan pada nang membica tadi tuh, alahan pada nang apa ngarannya nang batukangan tadi tuh mbak sehari 480 ya anggap potong 5 hari libur ya 5 hari libur berarti dalam sebulan tuh 25 hari aja 25 hari kali 480 berapa? Alahan pada pegawai itu 2 menit aja 2 menit itu 2000 aja dalam semenit itu ada nang bari 5000 ada nang bari 10.000 tuh tambahkan aja lagi kaliakan aja lagi mun dihitung-hitung tadi tuh nyaman banget kalau mau minta nyaman banget tapi pang tadi harga diri nah panarannya harga diri yang dijual. Nah, makanya agama kadang memberiakan kita tuh untuk meminta-minta. Apalagi tadi tuh dalam hati ketergantungan lawan makhluk aja lagi, ada lagi lawan Allah Ta'ala. Napa orangnya kada sing sembahyangan, kada beribadah napa-napa, nang digawi iya minta-minta aja. Tapi karena bila bulik minta-minta tuh nya pakaian nukar lah hanya-hanya lah bagus-bagus, ya kan? Nah, jadi tuh karena bila imbah meminta-minta tuh berganti pakaian nya. Pakaiannya larang pada begawi lagi gawiannya meminta-minta aja mun mau hitung tuh tapi kita jangan sampai tadi tuh meminta-minta lawan orang lain jangan minta hajat lawan manusia jangan karena di dalam agama dikatakan tuh harus menahan diri daripada meminta-minta lawan orang lain. Mun kesusahan tuh jangan dipandirakan lawan orang lain, kesusahan tuh jangan ditampayakan lawan orang lain, apalagi di zaman status sosial kita wayah ini nih bilang kada ada rahasia lagi bakal lawan laki aja tahuan orang bemamayan lawan laki aja tuh tahuan orang. Nah, pana update status pusing abahnya ini pindah pamamayan hatarus. Nah, tahu orang pada abahnya pamamayan, ya kan? Sedikit-sedikit update status, sedikit-sedikit update status. Iya, tadi tuh bukan hanya sekampung, sabarataan orang nang tahu, jauh parak tahu. Nah, itu jangan sampai itu kita menampakkan nah panerannya nang kada baik minta. Kurang bahari ya kah buan 2 laki bini tuh bakalahi mintu haja kada tahu rapat saking rapatnya tah beilang kami tuha mapina bagus kelakuan walaupun di rumah bemamayan aja tuh bakalahian makancangan aja tapi di hadapan mintuha beayang-ayangan ya kah rapat menutup pun wayang ini ya Allah iya tadi tuh diumbar seberataan. Iya aja ulun tuh dapur aja tuh tak keluar. Kenapa dapur tak keluar? Masak hari ini foto dahulu nah. Ini gawian ibu-ibu nih minta maaf lah. Tak ada sebagian nang itu nah dipoto dahulu
update status. Iya tadi tuh dapur tak keluar tadi tuh. Orang jauh aja tahu lauk kita hari ini apa? Orang jauh tahu di lauk kita hari ini apa? Ya betul. Maka kadang tuh nang bagus-bagus saja nang diupdate itu tuh ya betul. Nah jadi jangan meumbar nang kada baik itu tuh. Apalagi meminta hajat lawan orang lain. Jadi mengkawat tuh kita tutupi itu, walaupun kada berduit ya kan. Nah, jangan sampai kita menampakkan kada berduit itu. Jadi dalam agama narannya iffah harus menahan diri daripada meminta-minta. Karena Rasul mengatakan al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan yang di atas itu lebih baik daripada tangan yang di bawah. Jangan sampai kita membiasakan meminta-minta. Sudah tak biasa ya tadi itu kada supan lagi, malah merasa mendapat itu nah. Mun sudah kada supan lagi meminta, bahkan ulihan meminta tuh rasa mendapat itu nah. Rasa dapat untungnya itu nah. Lalu aja lagi meminta, lalu aja kada supan lagi meminta. Nah, jadi jangan biasakan meminta-minta. Apalagi tuh bubuhan lelakian nenek. Ini nang rancak lelakian tuh meminta-minta dan kada merasa supan tuh minta ruku biasanya. Ya. Ini terus terang aja. Meminta duit 1.000 pian supan. Minta duit pang 1.000 supan. Tapi wal ya ada karoko sebilah. Nah kada supan minta. Ya kan? Itu lelakian pulang nih. Jadi nang lelakian tuh nang kada supan untuk meminta tuh. Minta ruku. Itu kada supan, apalagi saruan ya kan, imbah saruan maka makanannya padas-padas sapulang, calok tak kantong, roko tak tinggal, napa kabar? Kada mungkin kicap-kicap nah kawan digali lipos-lipos, ayo kada mungkin kau menahan kada mau wal adakah rokok sebilah, mintakah kawakah? Mau aja lagi tuh meminta tuh kada supan lagi tuh. Itu diantaranya tuh nang kada supan untuk meminta bagi lelakian. Padahal lelakian tuh kadang gengsinya tinggi kadang tuh. Tapi masalah rokok nih kada begingsi-gingsian lagi. Ya tuh. Kada ada merasa gengsi. Itu sudah masalah rokok tuh. Ini minta maaf aja Pak, mana bisa berokok nih. Itu kada merasa gengsi lagi. Bahkan rokok nang biasa nang sidin tuh rokok nang larang, nang sabalah nih rokok murah, ya hakon aja meminta ya kan, daripada kada basango tadi tuh, daripada kicap-kicap pada berokok walaupun rokok murah kan sebalah itu jakanya ibaratnya tuh tambaku bagiling tuh ya diminta sidin juga. Mungkin kada ada rokok lain lagi tuh, hanya ada timbaku bagiling tuh bahari bagiling tuh. Wah ini jarang ada lagi yang itu tuh, dahulu bubuhan kai-kai tuh. Nah, maka malemnya pakai lidah, pakai apa tuh? Pakai ludah nah. Wah, rasa ludah, rasa apa macam-macam tuh itu dah. Ya. Nah, jadi jangan kita biasakan untuk meminta-minta. Sudah tak biasa tadi kada supan. Lalu merasa meminta itu dapatnya tuh rasa mendapat tadi tuh merasa untung. Nah lalu berpikir aja lagi tuh hendak meminta jadi gawian tulan orang lain. Tuh jangan sampai nang kayak itu tuh, ya kan? Nah jadi di sini kita diajarkan oleh syariat kita. Di ketika kita punya hajat maka hendaklah meminta kepada Allah. Di antara caranya dengan sembahyang, dengan sholat. Kayak apa caranya? Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, barang siapa yang picik ataupun sempit atasnya beberapa pekerjaan dan sangat hajat ia pada membaikan akan agamanya dan dunianya kepada perkara suatu yang susah atasnya, maka hendaklah ia sembahyang hajat. Bila ada kesusahan, baik untuk kesusahan agama, dunia dan akhirat,
Nah, maka hendaknya kita untuk melaksanakan sembahyang hajat. Ini orang bahari ini pulang. Sembahyang hajat ini bilang kada ketinggalan. Baulah rumah. Bersembahyang hajat dahulu tak. Bila imbah manungkat lalu balantai, belum berantai lagi tuh, hanya batungkat dia hanya, lalu lantainya tuh diampari sidin, nah panerannya tuh kayu-kayunya tuh, nah papan-papannya tuh diampari sebelum batajak tihang sembahyang hajat dahulu tuh. Nah wayah ini ada lagi nang kayak itu, jarang pang lagi tuh, ya jarang lagi ada nang kayak itu. Tapi mun orang bahari batajak tungkat bukan tungkat pang batajak tihang dah. Itu bersembahyang hajat dahulu. Apalagi tak orang bahari, kebiasaan bahari tak hendak bepangantinan sembahyang hajat juga dulu tak. Nah, jadi di antara adat orang bahari, apalagi itu di antara adat orang bahari tak bersembahyang hajat, hendak tulak haji ba umroh tuh ya sembahyang hajat. Menurut ini mungkin masih ada sebagian nang bahaji ba umroh nih tak. Tapi kadang-kadang sudah apa namanya, sebagiannya sudah apa namanya tuh sudah hilang juga nang ini, nang sembahyang hajat nang ini nih. Nah anak bahaji, anak tulak ba umroh nih. Kadang-kadang sudah hilang juga nang ini. Nang ada tuh buka open house aja lagi tuh, open house ke jurang ini. Nah, datangan be hilang. Itu aja lagi tuh. Padahal disunahkan juga kita untuk sembahyang hajat, apalagi dalam bepergian yang jauh tuh, untuk musafir itu disunatakan kita sembahyang musafir. Nah sekadang-kadang mun kada kawa sembahyang musafir ya sembahyang hajat agar diselamatakan. Nah jadi bila kita ada hajat yang macam-macam apapun hajatnya, dunia dan akhirat, maka kita sembahyang dan kita merasa sulit untuk menjangkaunya, rasa sulit untuk bisa sukses mendapatkannya, nah maka hendaklah melaksanakan sembahyang hajat. Sesungguhnya telah diriwayatkan daripada Wahab ibnul Wardi bahwasanya ia berkata, inna minad du'a alladzi la yuraddu ay yusalliyal 'abdu isnatai asyarata rak'atan yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummil qur'ani wa ayatil kursi wa qul huwallahu ahad fa idza faragha kharra sajidan lillahi ta'ala, sajidan lillahi. Artinya bahwasanya setengah daripada doa yang tidak ditolakkan, yaitu bahwa sembahyang seseorang hamba Allah 12 rakaat, padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat itu dengan ummul Quran, yaitu Fatihah, dan baca sertanya ayat kursi dan qul huwallahu ahad. Demikian takbirnya. Nah kayak apa takbirnya? 2 rakaat, setiap 2 rakaat salam, yaitu sebanyak tadi 12 rakaat. Usalli rak'ataini sunnatal hajati lillahi ta'ala, usalli rak'ataini sunnatal hajati lillahi ta'ala. Artinya Allahu Akbar dalam hati sahajaku sembahyang 2 rakaat sunnat hajat karena Allah Ta'ala. Ini cara sembahyang hajat dengan cara sembahyangnya 12 rakaat. Di rakaat tersebut 2 rakaat itu dalam rakaat pertamanya dibaca ayat kursi dan qul huwallahu ahad. Oh tiap-tiap rakaatnya tuh berarti kan 2 rakaat, bila berdiri pulang baca pulang ayat kursi qul huwallahu ahad 2 rakaat, dan itu salam. Karena bangkit pulang 2 rakaat. Rakaat pertama pulang ayat kursi qul huwallah, rakaat kedua pulang berarti ayat kursi dan qul huwallah juga, salam pulang. 4 sudah naik pulang sampai 12 rakaat. Nah lalu setelah selesai daripada 12 rakaat tersebut, maka sujud ia bagi Allah Ta'ala. Nah setelah 12 rakaat salam
imbah salam hanyar sujud ba'asa. Ini jarang kita melakukan ini, ya kan? Jadi imbah 12 rakaat itu tah. Lalu kharra fa idza faragha kharra sajidan lillahi ta'ala, apabila sudah selesai maka dia sujud kepada Allah. Sujud setelah itu membaca doa di dalam sujudnya tersebut. 12 rakaat imbah tuntung hanyar sujud ba'asa. Nah, di dalam sujud inilah meminta hajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang dibaca di dalam sujudnya tersebut, nah kain aja pulang kita tarusakan. Jadi doanya di dalam sembahyang hajat itu apa yang harus dibaca, karena insyaallah kita lanjutkan itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Turun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat.